Mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwakũlya mũvea wa isalũ kũkunĩkĩla ala meũkonanw'a na kĩsanga kya kĩtheka kya Portland kũya Mavoko. Ayasya mo moo nĩ atongoi anene Ũkambanĩ na atongoi ma syama ala methĩĩtwe mayĩtw'ĩkĩthya nĩmeũtetea ala makũnĩkĩte nĩ ĩseso ya kũomboangwa kwa nyũmba kĩsionĩ kĩ. Ũvoo ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi wa Mũtuse, ũla wasya kana manatũmĩie kĩtheka kĩĩ kũkenga Akenya nĩ kenda makwate ilovia sya kũkũna kampeini. Yu ĩvinda nĩvikie nĩ kenda asu makomane na mĩao. O na ũu wĩ o vo, ũneeni ũũ nĩwalewa nĩ atongoi kyamanĩ kya Wiper. Matongoi nĩ mũyumbe wa Mwingĩ Central Mũnyoki Mũliungi na mũnyanyae wa Yatta Robert Basil. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũvĩa wa isalũ wa DCI kũtenga kĩsese kya volisi kya Athi River kaũntĩnĩ ya Machakos kũmapokea na kũandĩkĩthya ũkũsĩ wa ene nthĩ ala maendee kũbomoa nyũmba syoo ila manakĩte kĩthekanĩ kya kambuni wa East African Portland Cement. Nzikayonĩ sya kũatĩĩa w'o wa kĩtheka kĩĩ kya kambuni ũũ kĩla kĩũwetekana ta kyalikĩlwe nĩ angangany'a ala makĩtanalilye na kwambĩĩsya kũtea ene nthĩ mate na hatia kwa mathooa ma kwĩkya. Ateti aa ma Kenya Kwanza nĩmenda mũvĩa ũũ wa isalũ wa DCI kwamya neti yoo kũkwatya angangany'a anene ala methĩĩtwe maivumbaasa ene nthĩ kwa kũmatea kĩtheka kĩĩ kya nzeve. Koti nĩneekie ya Masakũ ti ya Ilovi, nĩnalilye ĩkoani yĩĩ methĩĩtwe isilwa between Portland na ala methĩĩtwe me ithekanĩ isu, ala mathooeiw'e itheka ii na nĩ nzeleke. Na court ruling ĩnaisye kana itheka ii nĩ sya Portland kana nĩ sya community. Na syĩ sya, nũndũ vai Portland nĩ silikalĩ na silikalĩ nĩ community. Na andũ ala me vu ma occupyĩte illegally. Na andũ asu demolition kwoou ila ineekiwe, mũndũ wa mbee ũla waĩle ĩthwa ĩkũmanthwana nake nĩ ũla woosie itheka ii aany'a ambĩĩe kũthooesya andũ nũũ. Na nĩkyo tũkũlya DCI yĩ expand investigations kenda wĩse kwĩthĩa nĩ ya pinpoint andũ onthe ala involved. Nzukũ ila syĩkw'o nĩsyũkwasya andũ anene ma kyama kya Wiper me nthĩnĩ wa itheka kana nĩ beneficiaries ma itheka ii, including na Kalonzo, including governor witũ, maumĩle matũtavye interest syoo katika itheka ii nĩ syĩva. Eka interest sya kwasya nũũtetea mwene nthĩ, kumbe wĩmũtetea kenda kĩla kyaku kĩvu kĩikathi. Wa kelĩ ũũ, mũvĩa ũũ wa DCI ũngĩ ũnanenganie list ya andũ na makundi 30 ala ĩnamendie mavike kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi kya Athi River kũandĩkĩthya kĩla mesĩ kũkonya kĩtheka kĩĩ. List ĩla ĩnatongoew'e nĩ mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau, vala kĩtheka kĩĩ kĩkalĩle maovisa ma silikalĩ ala mathũkũmie kĩsionĩ kĩĩ wangangany'a ũũ ũitwaĩwa na ĩngĩ anene ma makundi ala meweta itheka ii ta syoo. Ĩndĩ kwĩanana na ateti aa ma Kenya Kwanza nĩ kana ũũ no mũsolo na masyĩtwa ma angangany'a anene kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ maiwetetwe listinĩ ĩĩ ya DCI. This man, Honorable Makau, is just being used. There are big names from this popular party behind Makau. Ũkw'a Akamba ala me kĩthekanĩ kya Portland, ala mabomeleiwe, nĩ a very small percentage. Na ti squatters, nĩ victims. Andũ mũndũ ũlikĩte ngusunĩ akaunya mbesa syake, akanenga mũtongoi mũna, mũtongoi ũsu amwĩĩte kĩĩ nĩ kĩtheka kyakwa, akamũthooesya. Yu ala mathooisye o itheka, mathooesya andũ matesĩ. Nĩmo yu, aĩ nĩnoonie maithi, metho ma kĩng'ang'i, maithi kwĩta press conference, maketaa methoi ma mana. Na mũndũ ũla ũkwĩta methoi vaya, aĩ nĩwe woosie kĩtheka, aany'a, ateea andũ matesĩ, ekĩa mbesa ngusunĩ. Masaa kauta ĩtina wa ĩseso wa kũbomoa nyũmba ii kwambĩĩsya, ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na ngavana wa kaunti ya Masakũ Wavinya Ndeti nĩmavikie kĩsionĩ kĩĩ mayumanĩa kĩko kĩĩ maiweta ta kũnyanyasa Akenya. Ndambũka ĩngĩ ta ĩĩ yĩtwaĩwe nĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga wa kelĩ ũũ vala ũnasiwe ailika kwona ũndũ nyũmba ii siendee kũomboangwa. Ĩndĩ kwĩanana na ateti aa ma Kenya Kwanza nĩ kana wangangany'a ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩwa wa kũtea ene nthĩ itheka sya kyatĩ sya kambuni ũũ wĩthĩĩtwe ũitethya ateti kauta. Vala menda andũ ala mekwĩthĩwa na hatia ii matũngĩe ene nthĩ aa maendee kũbomoa nyũmba syoo wasyo ũla makwatĩte, kĩndũ kĩla mũvĩa wa DCI nawetie ta kĩkwĩkĩka. Hakuna shamba inapeanwa na mtu binafsi. Shamba inapeanwa na serikali. Kama umekuja umepata mtu binafsi amekwambia nakupatia shamba ndio ujenge. Sasa si serikali ya county, si National Land Commission, sio Ministry ya Lands. Nani binafsi anaweza kupeana shamba? Kwa hivyo tuache ubunuasi. Tuulize watu wetu wa Wiper, tuache ubunuasi, tuache kuincite ati ni jambo la Wakamba. Si jambo la Wakamba. Ndugu yangu akiiba, si mimi nimeiba. Ni wachache, wawili, watatu wameiba na tunawajua. Kama umekuwa ukiletewa pesa ya kufanya kampeni kutoka kwa mashamba ya Portland, ndugu yangu, declare your interest. Useme, "Hawa wamekuwa wakiuza hizi mashamba, wananiletea pesa kufanya kampeni. Mimi naitwa fulani fulani kutoka Sikuru, na nimekuwa nikiletewa hiyo pesa kufanya kampeni." Let us just be open. Aseleke onthe mamanthe vala maĩ, matũnge mbesa syĩvwe ene nthĩ ala maũmĩie, na twĩasya nĩ pole mũno, mũno vyũ, mũno vyũ kwa ala maisye syĩndũ syoo. Twĩyĩte namo vyũ, na twĩya namo kwa nginya the end, nginya andũ aa mavenwe mbesa matũnge mbesa. O na ũu wĩ o vo, ateti ma kyama kya Wiper, ala kaũ wa ũngangany'a ũkwoneka ũelekelwe nĩmaleana na ndeto ii. Maiweta aa ta malela ma nzeve ma kũtata kũvaka ndongoi ya kyama kĩĩ kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ndaka. Vai mũndũ ũtesĩ ing'ei sya mĩũnda ya Kenya naaũ mosũĩe Kenya Kwanza. Mai Wiper. Ũkamantha Wiper ndwona mũndũ ũmwe. Ĩndĩ ing'ei na mĩkora ya mĩũnda ya Kenya ĩ katĩ ka Kenya Kwanza. Kalonzo ti wa kĩika kya Kawaya. Ethĩa Kalonzo ndatw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, ũ Kawaya natw'ĩke mũsumbĩ suo. Kiongozi witũ, Daktari Kalonzo wa Musyoka, vai vandũ o na vamwe waaosa malĩ ya mwene nthĩ, na nĩ katĩ wa iongozi ila Kenya tũtonya kwasya na ndongo ila ntheu ite na thĩna o na ũmwe, kana ite na ũlũsani na mataaĩkĩwa nthĩnĩ wa any scandal. Kwoou mũndũ w'onthe ũkwenda ĩkĩa party leader Kalonzo wa Musyoka kũmũvaka kĩko, twĩmwĩa ashindwe. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.